Ayo, siapa di sini yang batuknya udah lama nggak sembuh-sembuh? Pakai cara ini, insya Allah bermanfaat, bisa meringankan. Yang pertama, seperti ini, 30 hitungan. Terus, ya, perhatikan, nih di samping, ditekan ya, sama 30 hitungan juga, kanan kiri ya. Nah, terus lihat di bawah tenggorokan sini, sama 30 hitungan juga. Nah, terus di bawah sini, ditekan ya. Nah, terus di bagian balikat, ya, di bagian balikat nih, ini semua kanan kiri dipencet, bebas pencetnya seperti apa, yang penting bagian balikat dipencet. Oke, terus bagian ini ya, ini ya, terus bagian ini. Oke, nah, terus lihat, set di sini, sama di atasnya juga di sini. Oke, lakukan gas tipis-tipis tapi rutin, insya Allah sangat meringankan. Barakallah.